Kapini niltum ladak West Karbinglong Labor Union Pen Central Committee Pen pini labang so niltum la Labor Union Pen aporo teng pen niltum job hapon lo niltum kaceng hon perang ke bang pi panji tami asi niltum pini ladak West Karbinglong along isi kacup hapon perang ke pan cup hapon lapen Karbinglong arat pan kapacini bang la puson lo je kedam tang nilitum mate nili hoi pen sita me ladak nilitum office long pen lasu acik lu kedam tang tarik kret hom pen si mane lam thi paklang lo je akemi ilitum kemi sen je fansi labang su deng pondo lasi ilitum lanon kebangji mede ahut kedam tang ahut bangke kaprek organization tumta ke deng lo puson to kok titilo lasi neli halasu ahut kedam tang ar nisi tame tuning ri ateng pen Karbinglong rat pan ka pachini ateng pen nili kaching han Karbinglong organization kedwan la pen political party kedwan tum sitame la labor union kachuning ri ateng pen nang pachet tondon si nili tum labor union atum han isi kehok mate isi nili tumpan isi support ateng pen nili organization atumhan sita isi churu wangtung lapen Karbinglong Autonomous Council Chief Executive Member Dr. Tuliram Ronghang ake hai sita me rang lipanta churu parlo ate nili tum labor union ake mang ateng pen rang li sita me na pachet tondon thepo lapen nili tum ilitum Karbinglong along CPML nangklang lu kupen bangke CPML tum sitame alang litum ta labang su labor union pan nang chedon dun si niak long pen selang litum tame nang support dun lo lapen dutulang ilitum Karbinglong along KSA pen chenglok lapen ke ilitum ladak program organization tum sitame nang chedon dun elo lapen ke ilitum ladak Nirman Shromik Labor lo natumta lapen Building and Others Construction Worker Union natumta lo lapen ke ladak Driver Association tum antalo lapen ilitum kaching honai man peng kedo karbi ricu ake hai sitame nang sedon lo lapen ke ilitum la political party kedo anatum sitame ningak long pen nang sedon dun pupusin ilitum Labor Union pen sitame ningke the dolo lapen ilitum ke lilang ta dolang kaprek organization lo ta dolang 100% pen 70% ke nili chingkiat lo lasi non 30% dolang lasi alang litum mangon sita meni tum organization ke duan tum phanta bat ponpe mane isi kachingri abang hale tum ogenang sorlo lasi laso chingri pen atengsi nili tum ke duan organization phanta dengpon po athe labor union ke isi ke thenai lo lasi ilitum kadu kabeta chini sikiong lo lapen ilitum labor day lote perthe dang long pen le ke thenai apuram lo labe alongtin country long ta mede ke talon ke arni sibet lo lapot si ilitum mede hut bang ke alongtin ta ilitum Karbinglong ta asong tin tum ta talon jam pulo ilitum kachingri e bang abeda tason lo lasi non pining pen anikan make ilitum ningak long pen si karbi arat atum sitame ining isi dulu bang si ilitum ning ke the dulu lapen ilitum jong si kacing ridu tanglu pulote ilitum maja tasa yang deng sitame ilitum mesen po akemi atawar si bang po lasi ilitum churu par peglo CPML ke hai tumhan sitame lapen ilitum Karbinglong Autonomous Council atum sitame lapen ke driver association atum sitame nang chedon don lo lapen pejam atum anta na chedon don FCM lo lapen non ilong longi ke lele dolang lasil anta menili tum tampo lapen ke non ilitum la labor day bang ke nitum isi kaching wai pondoji sitame adet arni bang ke thik pon pelang lasi ilitum bidi suri abang ilitum kasi pachoy ninge laso tengpen kadu ko ilitum da bidi suri pidunong po nilitum me thegu pen pule ke klem ke kali sitame ilitum bidi suri pen si remuchot atum penta nilitum sign and pon po athe ilitum koson si methanga update along
alon katipi pon thekji ma la so panang sile tum ke do ana tum ta ninga klong pensi ma thanang ko ate lebar union pen in for dang lu te aga preka political party pen ke ding de no ko ate ile tum jong si political party je pathe rong polote la bangke la so party gum do ya be temporary political party no te ani sidu ani si eji kosi itu la independent lebar union pen si itu min tu ga lo polote la bang ekran la so si mi kon ko la pen dutulang kedam tang la hosi tami la asu penanan la industry tum si tami personnel pen la media prom ke deng do ko de la pen gila west karbinglong la pen east karbinglong si tami lem sa tum ta ke deng do ko de yong si la bang su media hud bang ke akapre kelong ta ke deng do ko prote ilitum karbinglong organization ke do an tum si tami ala so ding nong bang ke ilitum in hapna ko ko ate umar ne yong silo puson ke deng ko ko tel ke ilitum karbi homa salong na se ton dun de bang ko kasi ninga klong pen adu bita na pache ton dun eji bansi tum churu parlo lapen lebar ni bang ke bitu ko ya kita ninga klong bele jemat na lapen modina lapen mu sitame ilitum la lebar union penon kili lang sitame pali po lapen non ke dutang atum pan an sitame isi porque mulong ke lata akimi atawar ke ban fokusin ni litum lebar union pe sitame ning ke the pondolo athe lebar union lapen ke litum organization ke do ana tum sitame abang so a platform pe litum ing thura pe do plote lake mo ke bangji au be tum ta akimi yang thek si bang ko posin ni nang litum karbing ngara pan sitame achini lo lapen ninga klong pen litum lebar union ban RD nangi pidun bangke nilitum churo parlo lapen karbing long Thomas Council CM pendang lo sitami alang litum lebar union pan lan so se RD ki PG fansi nilitum chuning ri padu pon lo kasi ke damtang an polote RD aviation si theklang lo tanon ke bangji laso ningkan pan mangke nilitum pan RD nang pi ke thedung nang pi pupusi nilitum ning ke the pon lo kasi ninga klong pen suri akaldom pa jasi churoi klo